Caban, banana. Caban, banana. Croeso i'r Caban Banana, lle dwi yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff faith? Cas fas ifenia, be ti isio neu fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff gawns yn y disco? Caban Banana. Caban Banana, no. Caban Banana. Caban Banana, gar. Helo, a croeso i Caban Banana. Caban llawn bananas, lle da ni yn siarad am pethau bananas efo fi, Gareth the Orangutan. O'n i'n meddwl, swn i'n dechrau siarad efo chi amdan chwaraeon. Be di hoff chwaraeon chdi, Tommy? Rygbi. A beth amdano chdi, Anna? Pêl-droed. O, pêl-droed, dwi'n licio pêl-droed. Ie, chwarae pêl-droed. Ti dipyn o bleach? Ie. Pwy di hoff chwaraewch chdi? Mohamed Salah. Ronaldo. Mae o'n cicio'r bel fyny rawy rhwf a head kick a mae'n mynd off mewn off y bach. Mae di sgorio gol! Zoo. Yay! Dewi. Ti'n stricar, wingar? Bingo. Wingar? Waw! Ydy chwarae styndwe. Chwarae pwy? Styndwe. O, allan o stindwy? Ie. Be, fatha tîm dynion? Ie. Da ni treinio gynta a pan mae'n just iawn yn amser mynd adra, da ni gael match yn sydyn. Fi'n ddim hoffi pêl-droed, ond fi yn chwarae rygbi. Sut ti'n taclo rygbi ta? Fel just fel rhi. Owen, sef llan. Uh-oh. O na. Yn hyn. O, mynd am y coesa? Ie. Ie, probably cicio nhw lawr neu tripio nhw lawr. Na. Pan ti'n sgorio gol, fatha, sut ti'n dathlu? Neu siwi. Siwi? Siwi. Swi! Ia, ti'n neud swi! Wyt? Fatha Ronaldo? Nes i mynd o gael cyfle i sylwebu. Osa... Wow! Knee slide! Goal! Pwy di hoff chwaraewch chdi? Siwi. Swi! Be ti'n chrio neud, gael y pel yn y gol? Mae yna dim gols i gael. Mae yna fel... Mae yna côns i gael. Corns? Mae yna fel peth sy'n mewn siap hy a ti'n taflu'r pil drosto fel y lein yn y canol. Beth amdano chdi? War mas di fas. Sut ti'n chwarae mas tu fas? Hopscotch. Just fel yn a wedyn un y coes lan a wedyn doi nhw lawr. Ti'n gallu dangos? Fla. O, oce. Be ti'n licio ta? Dwnsio? Na. Canu? Na. Karate? Na. Dwi'n ei karate. Ti'n neud karate na do? Dwi wedi gael karate. Go on, sut ti'n neud kick? Dwi'n gwybod. Ie, fel ma? Dwi'n gorau neud hynna. Ia? Fel hynna. O, waw! Dim yr un peth na'n nedo fod ysyn fel hwnna. Ti'n goch yn neud sŵn, tra ti'n neud o? Ynddo? Ia! Hwy! Fel ma? Fel hyn. O, just cicio rhywun yn y coes. Ia. Ia. Mabl gampau, be ti'n wybod am mabl gampau yla? Ydych chi rhedag? O'n i'n rhedeg yn ei flas, ond mae yna obstacles fel... Sut fath o obstacles? So mae yna fel egg spoonless. Fi di ennill sioia oi. Mae yna spoons a mae yna fake egg a da ni'n rhoi y egg ar y spoon a wedyn... Be? Wy smalio? Ie, bouncy egg. Ydych chi erioed wedi trio gludo rwy i'r llwy? Na, cheto yw yna. Be gys ti? Gys ti trwffi? Na sticker. Un seren air. Seren? Seren ail? Pwy sydd wedi ennill y mwyaf o medals? Fi. Fi ar i ennill y mabel gampau bydd yn dweithio ddo. Ie, y tîm ti ond. O, be? Sut ydych chi mewn tîmau gwahanol? Ynden, gen ti tîm gwyrdd a tîm coch. Ie, o'n i'n tîm coch. A pa tîm di gora? Gwyrdd ta coch? Coch. Allwch chi ddeud yna eto, sori? Allwch chi siarad dros eich gilydd. Pa tîm di gora? Gwyrdd. Cafyd chi ddeud eto, please? Allwch chi siarad dros eich gilydd. Pa tîm di gora? Coch.
Caban banana na.